Cipat dongan ulah kutu ko makundrun dale de nenrule makareso monro mani bola de to nagaga anak pajampangi monro jadi di manio ko bola de nenrule makareso de nagaga pole dale tabaca ni pak dongan dalau kutu subhana man halakani walam yansani minar rizki ya ko tabaca tu mapadiwat tak bali bola ta kong kanan ko de na bawangi tapi aku dia tak apalai sabarak aja dani ulang apa nak apalai matu kalau lu nan cita kutu iya. Makanya kan ada sitongan apa bu? Ia tuh sampai jas sunat duha, papalo modal le, tapi patandra kapa? Ia kedua mi pak burotu. Pak maka dari Nabi ta sadakahnya tubuh 2 rakaat sholat sunat di waktu pagi. Ia tuh ampai siratu 60 na letok na watak kalewe na pinrangami pongala taala tanya hak milik, hak pakai. Tinggal lagi bu tanya ronevita makun raya. Tinggal lagi hak pakai, bukan hak milik. Mata hak pakai, anita hak pakai, ternyata hak milik. Makanya aja tapalete. Ya. Mika apa makun rai pak, nakalu ina panapale komen re. Pada tikungan ngetamak. Asa makarai rita pa ustaz komen re matandre. Iya, cocok ni pak India ini ta. India ya arah si polo matandre ngak na malabalin rona lonjo mukanya, mompak bulu matana, malibu matana. Makara. Yo pwede ingat penyalin recek deh. Dia nasi kanangang pilih ma ponco. Sada cima. Bulu mata manipi. Nilai komen re mata na pada sampak bor motor tasih. Makalileng. Tebahangi. Dia tu kan tersinggung. Alhamdulillah. Ya kong tersinggung watungkah. Bahaya itu Pak Bu. Kenapa Allah melaknat orang yang merubah ciptaan Allah? Karena dia tidak mensyukuri pemberian Allah. Dia nak syukuroki Pak. Pada ko oto na bali boleh inrang. Lau mapin rek boting oto Fortuner. Napa tatolai kaca spio motorok mio. Macai pun nana. Makko mati itu, ko mati matu, ko niki buru jemuni. Mana ko matamu na din ako tuwe sa balik ko. Dari sinilah kenapa yang mencabu alis. Rumah yang ditempati suaminya tama mana garisi. Makanya ini bapak-bapak ekong kabaineta atau 5 peletean ning ya ko pura ni tak cara main aja mangkali ngabaca, pura tak ngajarin aja mangkali ngabaca, solusi terbaik ganti. Daripada depan dasar asing. Simpel toh. Ko tulay.